¿Qué tal, Rosa? Muy bien, fabuloso, fabuloso. No duele nada y yo soy muy médica y muy bien, de verdad. Absolutamente no notas nada, es como un pinchacito de mosquito. Estupendo. Y luego lo que haremos es hacer sus vitaminas, ¿eh? Ese cóctel fantástico de vitaminas que ahora el doctor del Pozo le recomendará el más adecuado, el cóctel más adecuado para su piel. Fabuloso. Pero como vemos es que mi niña no necesita nada, es preciosa de forma natural, con ella lo tenemos difícil. Pues hasta aquí llegamos, Doc, di hola. Buenos días, hasta la próxima. Chao, Rosa.